Биир дойдулаахтарбыт. 2000 сылбыт тиинэн кэллэ. Бу сыл биһиги нэһилиэкпитигэр оҕолору оскуолаҕа үөрэтии саҕаламмыта 70 сылын туолар. Ааспыт сырыыга Хатырык орто оскуолатын үөрэтэр хардыы куруһуок оҕолоро Захар Пефилевич Винокуров туһунан биэчэр ыыппыттара, олохтоох телестудиянан анал биэриилэри ыыппыттара. Онтон Винокуров Надежда Степановна бэлэмнээн Нектикаева Александра Кирилловна туһунан ахтылҕан биэриитэ ыытыллыбыта. Биһиги бүгүн эһиэхэ Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын урукку үөрэнээччитэ, 37 сылын учууталынан сылдьыбыт убаастабыллаах Дарья Григорьевна Рахинская туһунан кэпсии кэллибит. Дарья Григорьевна аатын иһиттэхинэ, химия кабинетыгар кини хайдах курдук итийэн-кутуйан туран химическэй элеменнэр кистэлэҥнэрин арыйан кэпсии-ипсии турара, эбэтэр биир эмэ төрөппүтү дуу, учууталы дуу кытта бэрт энергичнэйдик сэһэргэһэ, арыт киһи бэйэтин бэйэтэ ииттиниэхтээх дии-дии үөрэнээччитин такайара хараххар көстөн кэлэр. Дарья Григорьевна кулун тутар 31 күнүгэр 1942 сыллаахха төрөөбүтэ. Үс сылынан кыра Еля диэн балтылаах Көбөкөҥҥө олороллоро. Оччолорго сэрии ыар сылларыгар ас-үөл таҥас-сап суоҕуттан, ыарахан үлэттэн дьон доруобуйаларын сүтэрэллэрэ. 1954 сыллаахха төрөппүттэрэ сэлииктээн өлөн хаалаллар. Оҕолоро лыах айылаах чугас аймах суох буолан тулаайах хаалбыт кыргыттары детдомҥа илдьэргэ быһаарбыттар. Даша дьиэ киһи быһыытынан детдомҥа барартан утайа балтын Елена да илдьэллэрин сорунуулаахтык утарсыбыт, интернакка олорон үөрэниэхпит дии санаабыт. Оччолорго кини 12 эрэ саастааҕа. Ити сыл Көбөкөнтөн Хатырык оскуолатыгар Даша бэһискэ, Еля иккис кылааска үөрэнэ кэлбиттэр, интернакка ылыллыбыттар. Даша кыыс мэлдьи ыалдьара, үгүстүк балыыһаҕа киирэрэ, оскуолатыгар барар кыаҕа суох буолан интернатыгар сытан хаалара. Саас күн уһаатаҕына, кинини арыт интернат тэлгэһэтигэр бииргэ үөрэнэр оҕолоро, арыт биир эмэ учуутала сибиэһэй салгынын тыыннара көтөҕөн таһаарар түгэннэрэ эмиэ баара. Ол эрээри үөрэххэ баҕа дьулуур баһыйан, 1960 сыллаахха Хатырык орто оскуолатын бүтэрбитэ. Оскуоланы бүтэрдэҕин сыл оскуола үлэ үрдүк үөрэх диэн ыҥырыынан Мадукка ыанньыксытынан үлэлии барбыта 12 сыл устата дьонтон сэмэлэммэккэ суобастаахтык сүөһү көрбүтэ. 1962 сыллаахха үөрэппит учууталлара учуутал тиийбэт кыра кылаас оҕолорун кэлэн үөрэт диэн Хатырыкка ыҥыран ылбыттара. Онон үс сыл устата кыра кылаас оҕолорун кыһаллан үөрэппитэ. Манна үлэлии сылдьан үлэҕэ бэриниилээх буоларын таһынан учуутал элбэҕи билиэхтээҕин, сатыахтааҕын чуолкай өйдөөбүтэ. 1965 сыллаахха Саха государственнай университетын биолого-географическай факультетыгар үөрэнэ киирбитэ уонна биолог-химик специальноһын ылан 1970 сыллаахха үөрэҕин бүтэрбитэ. Бүтэрээт Нам оройуонун Хатыҥ Арыы оскуолатыгар үлэлии тахсыбыта уонна түөрт сыл үлэлээн баран Сөбүлүүр Хатырыгын нэһилиэгэр химия учууталынан үлэлии кэлбитэ уонна күн бүгүнүгэр диэри айымньылаахтык үлэлии сылдьар. Дарья Григорьевна оскуолаҕа үлэлээбитэ 37 сыла. Кинини биһиги талбыт идэтигэр бэриниилээх, сүрдээх үлэһит, кытаанах ирдэбиллээх учуутал быһыытынан билэбит. Иитии-үөрэтии таһаарыылаах методтарын сатаан туттар, туох саҥа тахсарын үөрдэр, билэр, саха тыатын оҕолоругар туһалааҕын, кэрэхсэнэрин таба тайанан, талан ылар буолан, химия курдук добуочча ыарахан предмети балачча дириҥник билэллэрин, сөбүлүүллэрин ситиһэр. Кини аатырбыт Шаталов учуутал методын 1995 сыллаахтан үөрэтии коллективнай ньыматын кэрэхсэбиллээхтик бэйэтин үлэтигэр туһанар учууталларыттан биирдэстэринэн буолар. Дарья Григорьевна химияҕа үөрэтэр кабинета улууска биллэр баай үчүгэй оҥоһуулаах, сөпкө туһанар кабинеттартан биирдэстэрэ буолар. Манна оҕо билиини ыларыгар учуутал өттүттэн условия тэриллэр. Химия кабинета методическай, дидактическай материалларынан, пособиеларынан, лабораторнай үлэҕэ туттуллар прибордарынан, препараттарынан мэлдьи хаҥатылла турар. Үөрэнээччилэр илиилэринэн оҥоһуллубут материаллара бу кабинекка ордук кичэллэн ууруллаллар, туттуллаллар. Ол улахан иитэр суолталааҕар киһи саарбахтаабат. Үтүө үлэ түмүктээх дьиэлэрэ чахчы, улуустааҕы химия олимпиадаларыгар үөрэнээччилэрэ ситиһиилээхтик кытталлара, бириистээх миэстэҕэ тиксэллэрэ. 1912 сыллаахха первай миэстэ, 83 сыллаахха первай миэстэ, 84 сыллаахха бэһис миэстэ, 85 сыллаахха первай миэстэ, 86 сыллаахха иккис миэстэ буолбуттара. Үөрэппит оҕолоруттан 80 үөрэнээччилэрэ химияҕа экзаменнарын ситиһиилээхтик туттаран, араас үрдүк үөрэххэ үөрэнэ сылдьаллар. Сорохторо хайы-үйэҕэ бүтэрэн үлэһит бэртэрэ буоллулар. Слепцов Ариан химияны туйгуннук туттарбытын иһин Томскайдааҕы государственнай университеттан уонна Уварова Аврора Портнягина Сардаана, Спиридонова Анжела химияҕа билиилэрин астыммыт Хасал государственнай университеттан махтал суруктары туппуттара. Кини үөрэппит оҕолоро доруобуйа харыстабылын специалистара, химия учууталларын тыа хаһаайыстыбатын специалистара буоллулар. Дарья Григорьевна салайар кылааһын оҕолоро олоххо актыыбынай позициялаахтарынан, тэриллиилээхтэринэн, түмсүүлээхтэринэн уратылаах буолааччылар. Кини 1997 сыллаахха оскуоланы бүтэрбит оҕолоро кылаастарын салайааччыларын иккис ийэлэрин курдук истиҥник саныыллар. Ол курдук, ити сыл олунньу 18 күнүгэр «Учууталбар» диэн Майя Сыроватская хоһооно бэчээттэнэн тахсыбыта. Бүгүн Майя учууталга анаабыт хоһоонун ааҕан иһиннэрэ Лия Барашкова. Учууталбар, күүстээх дьулуурдаах күндү учууталым, үтүөҕэ үгүскэ угуйааччым, арыт мөхтөр эттэр да күн күбэй ийэм кэриэтэ, син биир сүрэҕэ чугас. Оҕону үөрэтэр кутун дууһатын туттар ыараханын өйдүүбүн. Үтүө кэрэ сыһыана иллээх кэргэн оҕолорун курдук бэйэтин тула түмэр, үтүө-мааны ыра санаалаах дьон буолан кылааспытыттан кынаттанан үөрэхпитин салгыахпыт, киэҥ аартыкка үктэниэхпит. Дарья Григорьевна үлэлээбит усталаах туоратыгар химия куруһуогун ситиһиилээхтик салайан дириҥэтиллибитин программанан факультативка оҕолору эбии дьарыктаах.